Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la MCTU lalimbikitsa ogwira ntchito kuti adzikanena ngati sakupatsidwa malipiro okwanira. Nduna wa zaumoyo wautcha katemera wa COVID-19 yemwe adatha mphamvu, ndipo mu nkhani zina akatswiri za ukachenjede abwera pamodzi ndi cholinga chothetsa mavuto amene dziko lino limakumana nawo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU lapempha anthu olembedwa ntchito kuti adzikaneneza ku bungweli onse amene sakutsatira mlingo woyenera wolipirira anthu. Bungweli lapereka chilimbikitsochi pamene olemba ntchito makumi atatu pa zana aliwonse sakukwanitsa mlingowu. Dennis Kalekeni ndi mlembi wamkulu wa MCTU ndipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Kwezi Gausi. Ndizona ndi ifeyo ngati anthu amene timayang'anira ogwira ntchito poyamba tifuna tinenetse chinthu ichi kuti nkhani yoyika ndalama yochepetsetsa ndi minimum wage imakhazikitsidwa podzera ku lamulo. Lamulo limapereka mphamvu kwa nduna za ntchito kuti alembe m'mabuku a malamulo pa Chingerezi amati gazeti. Akapanga gazeti ija limene ndi lamulo lakuti wina aliyense akuyenera kuti alitsate. So tivomereze kuti tili nawo ndi ena olemba ntchito amene akulephera kutsata lamulo limeneli mwadala ndithu, ndife tikunena kuti anthu amenewa akuphwanya lamulo, ndipo anthu onse ophwanya lamulo amatengedwera ku lamulo lomwelo kuti lamulo likawagamule ndi kuwapeza olakwa. Pali mapenati amene adakhazikitsidwa kale kwa anthu amene akulephera kutsata malamulo amenewa. Choncho ife ngati anthu oyang'anira anthu ogwira ntchito tiyesetsa kuti malamulo agwire ntchito popeza malamulo alipo kale. Mlembi wamkulu wa bungwe la MCTU Dennis Kalekeni. Nduna wa zaumoyo wautcha katemera wa COVID-19 wokwana 19,610 yemwe adatha mphamvu mwezi watha. Nduna ya zaumoyo akhumbiza kandodo chiponda ati ntchitoyi yomwe idachitikira ku chipatala chachikulu cha Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe ithandizira kulimbikitsa anthu kuti boma siligwiritsa ntchito katemera wokutha mphamvu. Odrika Palamula walemba ripoti ili. Dziko la Malawi ndi loyamba kuotcha katemera wa matenda a COVID-19 amene adatha mphamvu, ndondomeko yomwe inachititsa chidwi anthu ochuluka kuphatikizapo nyumba zofalitsa mawu zakunja. Mankhwalawa asadawaotche achiponda komanso akuluakulu ena zaumoyo anayamba aunikira ndi kuvomereza kuchuluka kwa mankhwalawa potengera chiwerengero chake kuchokera m'madera osiyanasiyana. Bungwe la Anti-Corruption Bureau, apolisi komanso mabungwe omwe si aboma anachitira umboni pa ntchitoyi, ndipo achiponda anatsogolera pa ntchito yoyika mankhwalawa mu makina owotchera zinthu. Iwo anati ndondomekoyi ithandizira kuti Amalawi akhulupirire kuti palibe amene apatsidwe katemera otha mphamvu. Nje kuti Malawi atikhulupirire kandi tikhulupiriro ndipo Malawi ifake tinakonza tsiku la lero kuti tipange ndondomeko imeneyi kuti tiwotche makatemera ameneyu anthu onse akuona inusa zatatola nkhani yathu mulipo mpano. Kufuna kutsimikizira Malawi kuti yayi uja anatha mphamvu uja tamuchotsa taucha amene mulandira pano katemera ndithu wabwinobwino. Wamkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe ati ali ndi chikhulupiriro kuti izi zithandizira kuyika chiyembekezo pakati pa anthu ochuluka kuti athe kukapeza katemera yemwe akupereka pakadali pano. Ili osangalala chifukwa chokuti katemera uja atangotha mphamvu anthu anayamba kumaona ngati katemera yense anatha mphamvu. Ena samapita kukalandira katemera, koma pano anthu akhala ndi chikhulupiriro choti akalandira katemera amene alipo panoyo ndobwinobwino sanathe mphamvu. Bungwe la African Union lidapereka katemera okwana 102,000 m'dziko muno, ndipo dziko lino lidalephera kugwiritsa ntchito katemera okwana 19,610 masabata awiri komanso masiku asanu malingana ndi akuluakulu. Katemera wina atha mphamvu pofika mu mwezi wa June, ndipo dziko lino likuyembekezekanso kulandira katemera wina okwana 900,000. Dziko lino lakhazikitsa bungwe la akatswiri pa za ukachenjede limene mchingerezi lizitchedwa Academy of Sciences in Malawi ndi cholinga chogwiritsa ntchito nzeru zotere pothetsera mavuto ena amene dziko lino limakumana nawo.
bungweli lakhazikitsidwa mu mzinda wa Lilongwe pamwambo umene unachitikira pa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana. Matthews Kasanda wadza ndi zambiri. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bungwe la Academy for Sciences in Malawi, nduna za maphunziro Agnes Nyalonje inati bungweli lithandizira kubweretsa ukatswiri pa ntchito yotukula dziko lino pansi pa masomphenya otchedwa Malawi 2063. Anyalonje anafotokozanso kunena kuti dziko kuti litukuke limafunikira maphunziro, ndipo maphunziro amagwiritsa ntchito sayansi mu njira zosiyanasiyana. Ndi anthu amene kudya kwawo ndi mafunso ndi mayankho, koma mayankho ake okhala ndi umboni, osangoti apo tine ndaganiza chonchi ndiye kuti zili chonchi. Aiya, mayankho odalirika, mayankho aumboni oti ngati boma tikhoza kufunsa anzathu kuti ife tifuna kupanga zotero. Inu mukuona bwanji? Iwo apanga kafukufuku nkutiuza kuti komano mukapanga chonchi siziyenda bwino koma mutero. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission Thomas Munthali anati bungwe lomwe lakhazikitsidwa lithandiziranso popereka upangiri ku boma. Gulu ilili ndi ila akaswiri osiyanasiyana a Malawi amene azibwera pamodzi ndi kumafunsana kuti ndi chifukwa chani tisakupita pasogolo kumbali ya science ndi mateknoloji osiyanasiyana. Komanso azitithandiza kuti zimene zikugwira bwino ndi izi tiyeni tipitirize mbali yakuti ngati tikufuna kupitirira maiko anzathu tiyeni kuti tisindikize pa izi osati izo. Komanso akhala ma universitymo akuthandiza kuphunzitsa achinyamata wasula kuti akhale opita pasogolo ku nkhani ya science ndi mateknoloji osiyanasiyana. Elizabeth Banderson ndi mlembi wamkulu wa bungwe la Academy for Sciences in Malawi. Academy of Science ndi bungwe lomwe libweretse anthu amene amapanga za science pamodzi popeza mayankho kuzovuta zomwe timakumana nazo tsiku ndi tsiku pogwiritsa ntchito ukadaulo umene timatchula wa science. Mbungweli mukhala Malawi omwe ndi akatswiri pa science omwe ali mdziko muno komanso omwe ali m'maiko ena. Mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF mnyumba ya malamulo Aned Boya wati ndizokhumudwitsa kuona Amalawi ambiri akudzipha. Aboya amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Zomba Ntonya wanena izi mnyumbayi pamene amathirira ndemanga pamawu amene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anayankhula pamene amatsekulira nyumbayi sabata yatha. Phunguyu wati mwa zina kubuka kwa matenda a COVID-19 kwachititsa kuti Amalawi ambiri adzizipha. Iwo akufotokoza. Kunena zona dziko lino pali nkhani imodzi imene sitikuyang'ana kwambiri. Tikuyang'ana kwambiri mwina ku malungo kuli ma interventions ake TB, even COVID-19 kunali funding yambirimbiri imene masozumira. Kwa mbali ina imene tayiwala kwambiri ni nkhani ya suicide, matenda amutu pa Chingereza mental health. Anthu ambiri Amalawi chifukwa cha umphawi, COVID-19, chikondi, anthu ambiri akhala kumadzipha. Komano boma layang'ana kumbali pang'ono ndofunika kuti boma lipange ndondomeko zapadera kukhazikitsa komiti ya anthu akuthekera kuti asuzumire mozama nkhani imeneyi. Zaka 10 zapitazi kuzimangirira kamene kudzipha kwakhala kuchuluka. Maka zaka zitatu zakumapetozi. Nkhani imeneyi yachuluka. Mwina anthu amene tikuluza mwina kufanana ndi anthu amene timaluza ndi cancer. Ndifunikanso mbali imene iso ngati boma lisuzumire. Mtsogoleri wa chipani cha UDF mnyumba ya malamulo Aned Boya. Bungwe la National Women's Lobby Group nawo lati ndilokhumudwa ndikukwera kwa nkhanza zogwirirana ndi amayi komanso miyambo yoyipa. Bungweli lanena izi pa mtsutso umene unachitikira ku ofesi ya konsolo ya mzinda wa Blantyre. Thomas Kajeli ali ndi zambiri mu ripoti ili. Oyendesa ntchito za bungwe la National Women's Lobby Group atupere Wilima ati ndikukhudzidwa ndikuchuluka kwa milandu yogwirira amayi ndi atsikana komanso miyambo yoyipa pakati pa anthu. Tonse tukuyenera kugwira limodzi ntchito kuti mchitidwe umene uthe. Ndeno kuti zimene zizithe tukuyenera kukhala kuti tizikondana wina ndi mnzake. Nkhanza zopangira pa munthu wina zimene zizinsokoneza munthu amene akuchitiridwa nkhanzazo. Ndeno tiyeni tonse ngati amabungwe komanso aja chipembedzo kaya mafumu tonse tigwira ntchito limodzi kunena kuti tiziyauza anthu kunena kuti mchitidwe umene ndi woyipa. Ndipo chilango chake ndi chotani kuti ukapezeka kuti upanga nkhanza zimene zizi. Ndipo azimayi amene ali ndi anawo nawonso ateteze anawo ndi ntchito yawo. Nde tikuyenera kunena kuti tonse
tikakha kuti tikutengapo mbali pa kunena kuti tikupereka uphungu oyenera kuma communities athuwa mchitidwe umenewu ukhoza kunena kuti usikirapo. Mmodzi mwa akuluakulu oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi m'boma la Blantyre a Agnes Napwanga ati ndikofunika kuti anthu agwirane manja kamba kuti ana 380 anakwatiwa m'boma la Blantyre lokha mu nthawi yomwe COVID-19 inangopezeka kumene mdziko muno. Muno Blantyre kudzera ku office ya One Stop Center kumene anthu amene achitiridwa nkhanza amalandira chithandizo. Makeses pafupi 380 anthu anabwera kudzapereka dandaulo lokhuzana ndi nkhanza zokhuzana ndi kugonana. Ambiri amene achitiridwa nkhanzazi ndi amayi ndi atsikana. Azibambo ndocheperako kwambiri koma kwambiri ndi azimayi ndi atsikana. Pakadali pano wachiwiri kwa mkulu ona za umoyo ku konsolo ya mzinda wa Blantyre Asamden Seunda ati kumbali yawo apitiriza kupereka mauthenga okhudza kuipa kwa nkhanza pakati pa anthu kudzera ku makomiti omwe anakhazikitsidwa m'maodi ake onse okwana 23. Ife ngati a council tikhati kupitiriza kuphunzitsa anthu chimodzi chimene tinapanga ngati a council ndi kukhazikitsa subcommittee mawodi athu mu mzinda muno tili ndi mawodi 23 ndi wodi iliyonse kuli ka subcommittee kamene kazithandizira kuti anthu azitha kufikiridwa mosavuta. Ngati wina ochitidwa nkhanza athawa kukachita ripoti ku makomiti amene so that awonso athaona kuti aitenga nkhani motani. Anthu osiyanasiyana anatenga nawo mbali pa zokambira nazo. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi posachedwa apa zikatha izi. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Sompenya amalawi watu Malawi 2063 Ufika 2063 kale Wokomera aliyensi Achinyamata tigwirane manja Achinyamata tikale patsogolo Malawi Wokomera aliyensi Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, mfumu ya mzinda wa Mzuzu akondwani Brian Nyasulu lachitatu anakanizatu la Nkhani kulowa nawo pa msonkhano wa makhansala umene unachitikira ku maofesi a konsolo ya Mzuzu. Anyasulu ati makhansalawa amakambirana nkhani zimene zina ndi zachinsinsi zimene akuti olemba nkhani samayenera kumva. Kuchokera ku Mzuzu Samgalimira ali ndi zambiri. Mkumano wa makhansalawo unakozedwa kuti ukaunikire mmene nkhani zachuma zayendera makamaka pa chaka cha boma cha 2020-2021 pomwe makhansala mwazina amakandira ripoti la mmene chuma chayendera komanso kupanga ziganizo mmene khonsoloyi iyendere.
anyasulu anauza atolankhani kuti atuluke mchipindachi atangomaliza kuwerenga ponena kuti zimene amafuna kuti makhansala akambirane zinali zachinsinsi. Basi nthawi zinanso zizikhalako kuti nza nyumba mwathu confidentiality pamakhala nkhani zinanso zimene timakambirana zoti samatuluke kunja ukuku andi pakakhala kuti mwatifunsa tikuwuzani. Kuipa kwake tikoti ma social media mmene zikutulukira zimatuluka ndi negative zokha ngati zimakhala ngati ifeyo asite siligwira ntchito palibe chilichonse chimene timapanga. Panalibe khansala yemwe anatsutsa ganizoli, zinthu zomwe zinapangitsa kuti atolankhani mwakachetechete atuluke mchipindachi. Izi zikudza pomwe bungwe la MISA Malawi chapter lidapereka mphoto ku khonsolo ya Mzuzu ponena kuti ndi bungwe limene laposa mabungwe onse pa nkhani zosunga chinsinsi pa mauthenga. Khonsoloyi ndi imodzi mwa mabungwe ndi nthambi zokwana 10 zimene adazifufuza pakati pa miyezi ya Juni ndi Agosti chaka cha 2020. Poyankhulapo pa izi wapampando wa bungwe la atolankhani ku chigawo cha kumpoto a Joseph Mwale anati zokhumudwitsa kunena kuti atolankhani akuphwanyiridwabe ufulu wawo wopeza nkhani ngakhale pa lamulo lowavomereza kutero. Amwale anena kuti mkumano wa makhansala umakhala ovomerezedwa kwa wina aliyense kukamvera, ndipo anena kuti kukaniza atolankhani kukhala nawo pa mkumanowu kukupereka chikayiko kwa anthu. Potsegula mkumanowu anyasulu anathokoza makhansala pa ntchito yomwe yachita pogwirizana ndi akuluakulu a khonsolo ya Mzuzu pa nkhani yotolera chuma ku misika ya mu mzindawu. Mwazina makhansala awa anatseka sitolo, mabungwe komanso nyumba za anthu kamba kosalipira misonkho. Alimi ena mdziko muno adzudzula bungwe la ADMAC kamba kochedwa kuyamba kugula chimanga zimene akuti zochititsa kuti adzigulitsa kwa mavenda. Koma mneneri wa bungweli a Agnes Ndovi wati bungweli silidayambe kugula chimangachi kamba kakuti sichinaumitsitse. Yohane Simon olemba ripoti ili limene akuwerenga Mandi Pondani. Ena mwa alimi amene tayankhula nawo mboma la Mangochi atagulitsa chimanga chawo kwa mavenda kamba kuti boma silinatsegule misika yake ya ADMAC monga mmene linaonjezera. Mwachitsanzo amatero njera akuchilipa mboma la Mangochi akuti sabata yatha anapita kwa ADMAC kukagulitsa chimanga chawo koma anabwezedwa powuzidwa kuti ADMAC sinayambe kugula chimanga. Malomwe ayika njera anagulitsa chimanga chawo pa mtengo wa 70 kwacha pa kilogramu kwa mavenda amene alikalikili kugula chimangachi kwa alimi mdziko muno. Koma poyankhapo achikoko ati bungwe la ADMAC linatsegula misika yake mdziko lino ndipo alimi apite azikagulitsa chimanga chawo. Koma iwo ati bungwe la ADMAC likugula chimanga chimene chili chowuma bwino komanso chilibe madzi. Iwo anadandaula kuti chaka chatha bungwe la ADMAC linawononga chimanga chambiri chimene chinaola kamba kuti chinagulitsidwa chili ndi madzi. Kotero iwo apempha alimi kuti akhale odekha ndi kudikira chimanga chawo chitawuma bwino asanachipititse kunsika. Achikoko ati bungwe la ADMAC chaka chino lili ndi ndalama zokwanira kuyogulira chimanga kwa alimi ndipo amapempha kuti asathamangire kugulitsa kwa mavenda amenenso amazachigulitsa chimangachi ku misika ya ADMAC. Malingana ndi achikoko, ADMAC chaka chino igula chimanga chokwana 300,000 metric tons kuchokera kwa alimi mdziko muno. Kupatula ku chimanga, bungwe la ADMAC likugulanso mbewu zina monga nyemba, mtedza komanso soya. Bungwe la Northern Region Water Board lati mphoto ya ndalama zokwana 150 million kwacha ya Prince Talao imenelo lidalandira yathandiza kuti lifikire anthu am'madera ozungulira mzinda wa Mzuzu amene amavutika kupeza madzi abwino. Mphotoyi inaperekedwa ku bungweli chifukwa chogwira ntchito yabwino kudzera mu ndondomeko ya Mzimba Integrated Water Supply mchaka cha 2019. Samkalimira wadza ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu a Northern Region Water Board Asumani Ungwe anati projekti yathandiza kunena kuti Water Board ikhale ndi anthu ena omwe afikiridwa ndi madzi aukhondo ku madera ozungulira mzinda wa Mzuzu. Ungwe anena kuti bungwe la Northern Region Water Board ndilokondwa kuti ndalama zomwe adalandira ngati mphoto zathandiza kupereka madzi ku madera akumidzi ozungulira mu mzinda wa Mzuzu omwe sakanatha kukhala ndi madzi aukhondo. Komanso iyi yomwe taipanga implement kugwiritsa ntchito ndalama za Prince Talao award
imeneyonso yatithandizira makamaka madera ambali amene azungulira Mzuzu Swite, Lusangazi, Lukalazi, Sonda, ameneyo apindula ndi project imeneyi. Ndipo mmodzi mwa anthu okhala kudera la Lusangazi komwe yapindula ndi madziwa akolida nguruwe anati kubwera kwa madziwa kuthandiza anthu akuderali omwe akuti amamwa madzi kuchokera ku mtsinje wa Jalawe. Kubwera kwa madziwa ife tathandizika pa zinthu zambiri pa nyumba pathu. Foti kale timatunga kutali kujalawe kumusiko timazuka ujeni thukoloko ya usiku kukadikirira madzi nkutitheraso, koma panopa ndithu takhala omasuka madzi ali pafupi tikumabwera nthawi ina iliyonse imene tikuwafunira. Komano yemwe amayendetsa projekiti a injiniya nolokulemeka analempha anthu maderawa kuna kuti alembe kalata zopempha madzi ku bungweli kuti liwalumikizire ku nyumba zawo komanso mabungwe awo. Tiyembekeza kwa anthu kuti azitipeza kuofesi kwathu kuzapeza nawo mwayi wa madzi kuti tikathe kuwalumikizira m'makomo awo. Komanso tikuyembekeza kwambiri kwa anthu kuti ateteze zinthu chifukwa ndi zoti zena kwatikuliza yomwe, so mapaipi athu komanso zimbo zitatu ziona zija. Projekiti ili yafikiranso ndi madzi aukhondo ku chipatala cha St. Padropio komanso sukulu za Lusangazi ndi Mwakupokera. Projekiti iyi ikuwunikiranso za ukhondo ku sukulu zina zomwe bungweli lakumba zimbudzi za makono. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la MCTU lalimbikitsa ogwira ntchito kuti adzikanena ngati sakupatsidwa malipiro okwanira. Unduna wa zaumoyo wawo chakatemera wa COVID-19 imwe adatha mphamvu. Mu nkhani zina akatswiri a zaukachenjedwe abwera pamodzi ndi cholinga chothetsa mavuto amene dziko lino limakumana nawo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko.